Assalamualaikum semuanya, di video kali ini saya akan unboxing RGB Mechanical Keyboard Vortex Series VX87. Jangan lupa subscribe untuk mendukung channel ini dan juga nyalakan loncengnya ya. Pada saat saya membeli keyboard ini, yang tersisa itu hanya warna hitam. Yang warna putih sudah habis, yang warna hitam juga tinggal satu. Jadi ya terpaksa ambil yang warna hitam, padahal niatnya yang warna putih. Untuk pengirimannya tidak lama, sekitar 2-3 hari. Tapi sangat disayangkan sekali, ini tidak dilengkapi dengan bubble wrap. Tapi untungnya paketnya aman. Oke, kita buka. Ada apa saja di dalamnya? Nah, di sini kita dapat kartu garansi ya. Garansinya tertulis di sini 1 tahun. Kemudian selanjutnya di sini yang kita dapatkan adalah petunjuk penggunaan VX87. Lalu kita dapat keycap spooler dan switch spoolernya. Nah, ini kelihatan ya, jelas. Sebagai tambahan informasi, VX87 ini sudah hot swappable ya, with Cherry MX switch profile. Default switchnya menggunakan OTEMU. Yang saya dapatkan di sini yang tersisa yaitu yang blue, yang berbunyi clicky dan diklaim bisa sampai 50 juta kali klik ya. Jadi kabelnya ini nggak bisa dilepas ya, tapi meskipun begitu kabelnya cukup panjang 1,8 meter dan bahannya juga cukup kuat terasa. Oke, sekarang kita coba tes RGB-nya ya. Ini warna ungu. Nah, FN plus ins itu ganti-ganti modenya ya. Ini static atau pada saat diklik keluar warna RGB-nya seperti ini. Kemudian kita ganti, wah ini rame sekali ya. Ini rainbow. Nah ini juga pada saat diklik keluar warnanya menyebar. Nah, ini kita ganti warna. Ada blue, ada warna putih, ini warna rainbow, warna-warni, ini warna merah. Seperti ini dengan cara menekan FN plus del. Kita juga bisa mengurangi cahaya dari backlightnya dengan menggunakan tombol FN plus tanda panah naik untuk memaksimalkan atau menambah dan turun untuk mengurangi. Oke, sekarang kita dengarkan suaranya ya. Oke, jadi kesimpulannya untuk keyboard mechanical di harga 500.000 pas ya waktu saya beli, ini sangat worth it banget lah pokoknya. Oke, sekian dulu video kali ini. Semoga video ini bermanfaat. Klik like kalau kalian suka video ini, dislike aja kalau kalian nggak suka. Jangan lupa subscribe untuk dukung channel ini. See you in the next one. Bye bye.